kedo live kelang arat don sitame neli ahin pen kardom pajirlo. Pining ingdeng 49 labangso Riso Nimso Rong Aje darak Taralangso Bipul Hall along pining thot sitame bipon lasi non abang ke rong ketongji aphansi alangtum ahavar havar pen sitame alangtum non vangbomlo. Lapen te non lasonsi nelitum ladak pathek ponlongji aphansi nelitum ahin ahin apini ateran matan nelitum karju aphansi apor enponlo. Hala non abang ke arnam nangpi ahavar pensi alangtum kevanglo, alangtum aphan sitame ethe thini karju aphansi nelitum apor enponlo. Puthot alangtum abang ke Rongkhang ateran si vanglo, alangtum aphan sitame lamthe isi hini nelitum karju aphansi apor enponlo. Nanglitum konat ateran vanglo? Nelitum Rongkhang KCSU. Nanglitum Rongkhang ateran si vanglo kadi? Tangte nanglitum lapuson pining nanglitum pining ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along nanglitum pining along pen nanglitum koson kecheprek theklong nangli? Non asap pining abang ke kai pen cheprek kiat. Lasi nelitum ta chepate dun ta pan ning arong ongchet pining abang. To tangte alangtum pen sitame nelitum aphan klardak alam nangpi apot nelitum chorolo alangtum aphan. Lapen puthot nelitum karju pon abang atum dolang nelitum aphi adung thu abang ke Diphu Government College atum aphan sitame ateran sitame atum aphan arju po. Alanglitum abang ke Diphu Government College pen alangtum abang ke vanglo, lasi alangtum aphan sitame lamthe isi hini nelitum kedo live amen chiti aphan apor enponlo. Adi, nanglitum aningkanvang pen pining ko-an kecheprek do nangli ning alam thanji ma? Neli ningje abang ke ning arongpik anlo, pini Diphu Government College pen ason KCS dunlo. Lasi arsi kangtonlo neli alam. Alanglitum sitame nelitum aphan nangpachini thek apot ansose alangtum aphan ta klem me dam nelitum sa cholo. Dongkamukam. Non alanglitum abang ke Dongkamukam ateran pen si alanglitum abang ke vanglo, lasi alanglitum aphan sitame la puthot Dongkamukam ateran aphan sitame nelitum lamthe isi hini karju aphansi nelitum apor enponlo alangtum. Nanglitum Dongkamukam ateran pen si kevanglo apot nanglitum aningkanvang pen pining ko-an kecheprek dolo nangli than ikji ma? Mane nelitum adir alon pen chepidun pen mane ansose Dongkamukam ateran pen hirjume pen prize abang ta mane chepalongdunji pusi ning aklong pen bor-i pen ning arong pen chepidunlo adir alon pen. Masi hala baji rong etong ani ta adir alon pen nangpidunlo. Chorolo alanglitum aphan sitame nelitum aphan klardak alam pen nangthan pachini thek apot alangtum aphan suri suri akardom pi pajirlo nelitum alanglitum ta lapuson mesen pen pachun ponpo lapen ta chepalong ponpo, no, chepalong ponpo si nelitum kedo live amen sitame neli ning thedunlo. Puthot adunthu non labang ke Den Arong aterang, labangso Den Arong aterang alanglitum aphan sitame nelitum lamthe isi hini kedo live abitung sitame nelitum karju pon aphansi apor chen ponlo alangtum pining Rong Aje along bang ko-ansi chetongdun ma lapen te alanglitum ko koson ali racham alangtum pini maso alam so puthot itum lamthe isi hini karju pon aphansi pulo. Nanglitum ke Den Arong aterang malom adi. Tangte nanglitum than ikji ma pining aningkanvang pen ason thak pining ko-an kecheprek do nangli ning alam thanji ma nang? Itum aningkanvang ason best team abang ke pon bole itum. Nanglitum tangte la pining ingdeng 49 labangso Karbi Rong Aje along nanglitum bang ko-an nanglitum riso nimso nangchetongdunlo? Itum kadokave pen 120 do. Tangte pining ke aningkanvang ason prekjak lason to dolo si nangli ning alam pen kopine than ikji ma nangli pining asapso kacheprek ason do ma nangli theklong tangte? Kedamtang sengkan pen asa kaprek do athe non jutang jupar ka kachitu mulu atum dolo lasi nelitum ta ning aklong pen labang ke ning chethelo. Lasi nelitum lasi puthot la non laso asengkan ta nelitum best team kepon aphansi nelitum bor-ilo. Alanglitum abang ke aningkanvang sitame best team si ponver pusi nelitum aphan nangthanlo. Lasi pining lithot sitame alanglitum best team keponji aphansi alangtum chesik chedanglo lapen te long ponvekji pu pusi alangtum nelitum kedo live ahin aphan sitame nelitum aphan pachinidun alanglitum Den Arong riso nimso aterang ahin aphan sitame nelitum aphan klardak alam pen pachinidun thek apot nelitum aphan nelitum sitame alanglitum aphan ansose akero pi parpiklo alanglitum aphan sitame. Theklong theke. Puthot adunthu nelitum alanglitum aphan sitame arju ponji, cameraman pon. Nanglitum ke koso aterang si vang? Nelitum ke ladak KCS Diphu mane Jones atum pen iklo. Aningkanvang pen pining ko-an kacheprek dolo nangli than ikji ma? Neli jasemet kacheprek pu kethekdam abangke, pining abangke, rong itong hura ningkan bang abangke nangkelang nangkachetudun atum do seta pining abangke asap o ing arjet asonsi theklong. Lasi pini an abang asap o kacheprek ketheklong abang la-an chotlo seta pe penap alon koson nong arje nangkachepharlo jine labang apor si than ipo. Tangte nanglitum labangso aningkan bang ason athak nangtum best team chepalong ponji aphan nangtum ko-an nangli ning thedolo? Nelitum kedamtang pardun ron ningkan kethom ta nelitum kechengsi anong-e si longlo pen pining lethot lapen moning Golden Jubilee anta kechengsi anong-e kachepalongji aphansi non pen seme chesik ik bomlo. Chorolo alangtum aphan nelitum aphan klardak alam pen nangthan pachini polo, alangtum seme best team kecheponji aphan alangtum chesik chedang dolo pusitame nelitum aphan kedo alangtum seme nangthan pachinilo alangtum aphan si lasi alanglitum dak Diphu Zone atum aphan aterang seme nelitum suri suri akardom pi pajir pensi nelitum lamthe pajir. Thangkep Arkoi achiklo 1977 aningkan Karbi Jutang Asong mate KJA matangte Karbi Cultural Society amahang pathi srum srong aje Karbi People Halls Taralangso along katolan pangcheng ponlo. Lapen non pusitame chimit mepin pen Karbi People Halls Taralangso avaikang alongsi taman ponbomlo lapen taman ponbompo. Jutang henlo khei arje, jutang avete khei rengune. Adopted in the beginning year of Karbi Youth Festival, in short, KYF celebration. After the formation of Karbi Cultural Society, the Karbi Youth Festival was made a yearly celebration by KCS to strengthen KCS and to have more reach out and more participation from the youth. Karbi Cultural Society Zonal Committee, KCSZC, was formed in the year 1991 in the district as well in the several districts of Assam. Well, we have Karbi community every year, September and October, the Zonal Karbi Youth Festival is celebrated in each zonal committee. The Karbi Cultural Society is trying to develop all the culture organization and to change into a new, better society to practice new and modern culture and also to perform under one platform. We must thank the previous leaders for their hard work, dedication and commitment to the society. Because of them, we have come a long way and he successfully celebrated KYF all this year. And today we are celebrating the 49th Karbi Youth Festival, in short KYF, in the Karbi People Hall, Taralangso, Diphu District, Karbi Anglong, under the guidance 49 Karbi Youth Festival, Karbi যুৱ মহোৎসৱ যিটো আজি প্ৰথম দিন কাৰ্যসূচী, গতিকে সেই চাৰিদিনৰ কাৰ্যসূচী যাতে সফল হয়, তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত আৰু লগতে অসম আৰু ভাৰত আৰু ভাৰতৰ বাহিৰেও বেলেগ বেলেগৰ যি ৰাজ্যৰ পৰা অহা তেখেতসকলক মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ আন্তৰিক অভিনন্দন, ৱেলকাম জনাইছোঁ। আহি আহি 49 Lunsepi, Lunsepo Riso Ejang, Kepi Kithi, Akli Mangphar, do-an aphan, ingdeng 49 Youth Festival, Karbi Riso Nimso Rong Aje, আমাৰ akardom pajirlo, Karbi kardom. কলা কৃষ্টি জীয়াই ৰখা pini প্ৰথম ilitum চিন্তা চৰ্চা কৰিছে প্ৰাক্তন ilitum aphan autonomous কাউন্সিলৰ অধ্যক্ষ ৰয়িং kenangsot আৰু লগতে arni binonglo, athe প্ৰাক্তন কাৰ্বি আংলং ilitum aphan autonomous কাউন্সিলৰ কাৰ্যবাহী অধ্যক্ষ ingdeng 49 তেখেতসকলৰ Karbi Riso Nimso Rong Aje আজি ingpu ponpo, 50তম pini pen chenglo, অহা বছৰৰ সোণালী জয়ন্তী হ'ব। অহা বছৰ Karbi Riso Nimso Rong Aje সেই গল্ডেন জুবিলিৰ চেলিব্ৰেশ্যন Karbi Jutang Asong আৰম্ভ কৰা হ'ব। KJA mate আৰু সকলো Karbi Cultural Society জনগোষ্ঠীক সহায় সহযোগিতা কৰিব লাগিব যাতে সফল হয়। Matha ponsi Karbi Anglong Autonomous methang Councilত ajutang পৰা আমি এক elam iki 100% আমি ইয়াত সহায় aron atang rengver nangji pu akemang Golden Jubilee celebration along সোণালী জয়ন্তী উদযাপনৰ কাৰণে pining an অতিথি হিচাপে, ingdeng 49 মুখ্য অতিথি হিচাপে nangchoktanglo. ভাৰতৰ Karbi Riso Nimso Rong Aje, President of India, lahenlo Karbi akhei ning isi প্ৰধানমন্ত্ৰী, kachingrum achatai. প্ৰধানমন্ত্ৰী, Prime Minister of India, তেখেতক আমি নিমন্ত্ৰণ কৰিম বুলি আমি চিন্তা চৰ্চা Riso Ejang আৰু atum Karbi Anglong Autonomous Councilৰ পৰা যি সহায় সহযোগিতা কৰিব লাগে আমি Karbi Student Association asongja atum jail alo kedobom ahut. Hemphu Mukrang achatai along chetong rapet ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, laso katalon along Karbi Cultural Society tiripi amaiphu Chandra Sing Kro akehai pen tanglo, konchunbang Bidya Sing Rongpi akehai pen tanglo, lapen ke laso amei along nangchetongdunthu Pha Pangjang alohi, Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, lapen nangchetongdunthu Padma Shri Rongbong Terang akehai, lapen Padma Shri Dhaneswar Ingti akehai, Barim Ingti, maiphu Karbi Lammet Amei, lapen ke ilitum kachinghonnei, ning kachethenei, Karbi Cultural Society maiphu barim Lunse Timung akehai, Karbi Youth Festival mate Karbi Cultural Society konchunbang abarim Rohingya akehai pen tanglo, manpeng alohi kedo, dak nangchetongdunthu Karbi Anglong Autonomous Council Speaker pen chenglok Deputy Speaker, Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai akehai pido-an, MAC akehai akehai pido-an, MLA akehai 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 atum do-an, lapen ke dak nangchetongdun ahin ahin pen song kedo-an, Karbi Jutang Asong ahamphang kapangthek asongja, Karbi Jutang Asong non kejaponbom asongja atum do-an, Karbi ajutang jubat apharman kachepadukrup pen keklem kedam atum do-an, Karbi ajutang apinpo do-an, lunsepo, lunsepi, duhuiji, duhuijang, tokbang, hirbang, hamphang asong, lapen ke thekere, bidi, kangcho do-an, kachinghonpi khei ahon sere pen chenglok do-an, so Karbi arat aphan aphrangsi pining ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom ning aklong pen neli nangli nangchepajir-iklo, kardom. Pini